Conor Daly. Seo chugainn Corcoran. Mórán ag brath ar an bhfear so tráthnóna. Ultan Harney anois, a pháirtí lár páirce, seolta go healaíonta aige siúd. Droch-cheann má tá agus tógtha leo ag Bleá Cliath. Conor McHugh sa ghluaiseacht ach arís an fear Eric Lowndes dulta chun talún ach tá McHugh i gcónaí ann agus féach air sin de phointe galánta ar fad ar fad ansan. Smith arís. Isteach anso go dtí Corcoran. Leathbhlocáilte, b'fhéidir go mbeadh fachta istigh anso agus bheith Smith tugtha chun talún agus cic éirice. Cabhair Dé chugainn a deir Ros Comáin. Anois seans chun iad a dhúiseacht suas. Agus sé Donie Smith a thógfaidh. Sáraithe ag an gcúl báire. Ach is anso istigh atá na fadhbanna ar fad acu Niall Scully an turas so agus tamaillín beag á chaitheamh istigh aige agus tá na cuaillí aimsithe. Tarrac ar dheiseanna agus ar roghanna i gcónaí acu. McHugh arís ag tabhairt na bróige trasna ar an bpeil agus Bleá Cliath ana-láidir an lá san. 1-6 sa cheathrú uair a chloig deireanach acu ach ó thosach inniu tá siad láidir éifeachtach agus tá scrios déanta acu agus sé seo an fear, sé seo údar na trioblóide ar fad. Isteach go dtí McHugh is caithfidh báide teacht anseo an bheirt. Bhí spás aige, ní raibh aon bhaol ar Bhleá Cliath an spás san a iamh ach comhimirt deas anseo. Seo chugainn Murray sa ghluaiseacht, deis anois ag an bhfear a tháinig chun páirce ag leath ama agus Murtagh ar deireadh thiar agus tá an cúl. Isteach anso anois sa chúinne arís, Murtagh ag gearradh isteach i dtreo an chúil ach tá beirt nó triúr idir é agus an cúl. Siar a ghabhann siad. Lánchúlaí fós sa ghluaiseacht, Mullooly. Isteach anso le Mícheál de Bháide, briste anuas agus deis anseo agus cúl eile a bhfeicfeá aige Ciaran Kilcline. Cad as atá sé seo ag teacht? Tá sé ag teacht is dócha as lár an ghoirt is mó a bhíonn. Tá siad ag fáil beagáinín níos mó seilbh agus ag cur imreoirí chun tosaigh. Seal tacaíochta ach buaite thar n-ais ag David Murray an captaen agus tá siad istigh arís agus tá cúl eile dochreidte! Murtagh, 2 chúl aige siúd sa tarna leath. Tá Bleá Cliath tite ina gcodladh ar fad. Tá sé tite ina gcodladh. Arís tá pé seans a bhí ag Ros Comáin is dóigh liom tá sé tugtha traochta cuid acu. Ar an dtráth so agus tá Bleá Cliath ag faire ar chúl eile chun an dlaoi mullaigh a chur seo mar thaispeántas. Caithfidh siad a bheith acu. Yeah, thaispeánadar é sin ach bhuaigh an foireann is fearr, níl dabht faoi san, agus arís Bleá Cliath tar éis craobh eile a bhaint leo. Sea, mar sin, is iad Bleá Cliath curaidh uile-Éireann fé bhliain is 20, an ceathrú craobh ar fad, 2003 a chéad.